Bapak Pastor suang songoni diamat taraja tarlumobi dihamu hula-hula nami simatupang rajai simatupang suang songoni nang dihamu tulang nami tobing suang songoni nang tulang nami silaban sudi hamu undangan nami. Izinkan Bapak Pastor semua paduan suara kami mengundang pihak gereja untuk hari ini di acara adat kita di Gedung Serbaguna Batu Haji Lama, AKBP Batu Haji Lama. Demikian undangan yang kami berikan kepada pihak gereja 2 jam ke depan. Terima kasih, kami berharap kedatangan dari pihak gereja dan seluruh anggota gereja yang kita cintai ini. Terkhusus Tuhamuna Raja Nami Madok melihat dohami di acara ortang atas sadarion ima pemberkatan pernikahan ni anak nami suang songoni nang di parumain nami sayang gia matuhata madongani di kedua mempilai sahat langgeng selama-lamana songonima nang di 2 jam berikutnya mengudak kami tu saluhutna nau parsangapi hami suang songoni nang dongas sahutan nami nangot tangan nami asara udur mahita tu Gedung Serbaguna HKBP Batu Haji Lama naung dipersiapok kami dinalaho menguduti ulota ima di acara namangihut namar padalaton aka adat naho bartu ulota di bagasa sadarion songoni majo hata moliate siak kami madok moliate hami tu hamuna horas madita salukna. Pertama-tama kita mengucap syukur kepada Tuhan atas kasih dan karunia-Nya yang memberkati kita sehingga kita berkumpul di gereja ini untuk mengikuti acara ibadah perkawinan yaitu anak dan boru gereja ini. Pertama kami mengucapkan banyak terima kasih kepada pimpinan Gereja Katolik Bunda Maria Pembantu Abadi, dan begitu juga kami berterima kasih kepada organis pembawa acara dan begitu juga pembawa lagu rohani dan yang semua yang tidak bisa kami ucapkan satu persatu yang turut ambil bagian dalam pernikahan anak kami pada saat ini. Kami dari pihak keluarga Parboru mengucapkan banyak terima kasih kepada pihak gereja yang telah menyediakan gereja ini untuk menjadi saluran berkat terutama kepada anak dan hela kami. Inilah yang bisa kami ucapkan, hanya banyak terima kasih kepada pihak gereja. Kiranya Tuhan memberkati kita semua. Nang songonima dihamuna nahu parsanga bihami hula-hula nami rajai silaban tulang nami rajai nenggolan bona tulang nami rajai siregar nang tulang bao nami rajai simamora nang songoni hula-hula na martino dohon rajai simajutak rajai pajaitan rajai nenggolan raja nami raja bulon madok mauliate dohami tu saluhut nahamu horong ni hula-hula nami di sialah radion dohot pangaleo muna di waktu na dohot tamu mengikuti ima acara di bagasa partikianon alani hami mewakili suhut Parboru madok mau lihat gudang mahu pasat hami tu hamuna saluhut na horong i hula-hula nami sehingga madi pasu-pasu tu hatta hita saluhutna nang songoni madi hita na mardongat tubu pinoparyo putta tu kasi matubang nagabei nang songoni boru bere nang ibebere hobar tu buah-buah ni amang borutta di bagasa partikianon ima sarapak hita udur di nama jalo dohot mangalean uhut mangalang idahan nalas naong pinatupani amang borutta ima tu inganan gedung
serbaguna HKBP Batu Haji Lama. Dung sipul sen acara pamasu-masuanon asarap udur mahida tuinganan naung sinedia honni amang boruta. Alani ido honon nami ma dinalaho mangujungi hata nami. Mau lihat godang mahu pasat ami tu hita saluhna. Tuhat tama nama masu-masu hita. Butima.